Cause tshifhinga tsha musi ndi na khanḓi o ni vhidza murathu a ri houḽa mufhethu a tshi amba nga nṋe u tou ri Grootman ndi mfuna ya respect yawe houḽa mufhethu. Nda ri ḓo amba ngoho a ri heiḽa uthi blind mara a tshi ḓa kha nṋe u tou ri Grootman, like why ni Nṋe ndi a respecta vhathu vhanzhi. U nga tenda mara Yeah. u nga tenda hezwo zwine na khou amba? Ndi to hano nyeliwa. Fhedzi. Ndi to hano nyeliwa. Yeah. Nṋe muṅwe na muṅwe nda mu respect until a tshi nyela. Tshinyela ndi a mu nyela back. Sa mushinyi. But yeah, damani kwa mango. Ah, ndi a mu respect. Black. And na ene thi u nga respect yo no fana, so ndi a mu respect damani. Ndi vhidza Grootman. Ndi Grootman. Ndi Grootman actually. Yeah. Na musi tshi mphira nga ṅwaha muthihi ni vha ni kha ḓi vha Grootman. Kha na rasta mulwa ndi Ndi nṋe. Kha na rasta Mphira mulwa nga ṅwaha. Then zwa vhori arali ri tshi khou to amba kha sia ḽa mini, ḽa respect ine ni posa towards the artist, kha Killer G na Mizo feel like ndi ufhio ane na vhori ri nga amba uri ni na respect, ni na much respect towards it than mu kha Mizo na Killer G? Ndi khou mufha respect ya mini? What ḓivhi, ndi yo to uri ni khamusi ndi dzi OG. So athi Mizo thi thu mu meeta. Thi thu amba na Mizo, ndo no amba na Killer, so obviously ndi respecta Killer ngo ndi a muḓivha. Ndi nga si ri ndi respecta Mizo, thi ḓina zwo tshilisana u vha wo ḓi dalela dzimbanzhe dzawe. O vha kone zwa mafora. Na linyela ni nga ni vhudza ngoni nga si fhufhe tshamba nalo ndi le hardcore la sa tovha ḽi na tshomi dzalo a ḽi sei ḽi ḓiwa nga ma real talk ḽi a phamula ḽiketi. Ine ngori andai andai. Thi dai zo.